Kesehatan menjadi investasi terbaik untuk masa depan. Rajin berolahraga dibarengi dengan asupan nutrisi dan juga makan makanan yang sehat. Kurangi minuman berenergi ataupun juga minuman bersoda dengan kadar gula yang tinggi, karena ternyata itu bisa menimbulkan terbentuknya batu ginjal. Berbicara tentang gejala batu ginjal, untuk mengatasinya, biasakan dengan pola hidup yang sehat serta banyak minum air putih. Dan yang paling penting, mengobatinya dengan ramuan herbal. Nah, mulai sekarang, jaga kesehatan ginjal sebagai organ vital dalam tubuh kita dari berbagai penyakit dan juga dari kebiasaan buruk yang bisa menyebabkan batu ginjal.